Nthawi zambiri anthu ambiri amalankhula kuti andale si anthu okhulupirira, andale si anthu opanga nawo dadada. Ndofuna ndilankhule pano kuti munthu amene tinkamutenga ngati ndi die hard fan wa DPP, munthu amene tinkamutenga ngati ndi okhulupirika ku DPP, amene aliyense anadabwa iyeyo atasankhidwa kuti ndi amene akhale running mate wapita mu nthawi imeneyo. Tikukambaza olemekezeka Everton Chimulirenji, amene tikuwadziwa tonse kuti anali a DPP. So musiku wa lero ndifuna ndikuwuzeni kuti atuluka DPP ndipo akukalowa UTM. Chifukwa chake chimene atulukira is mind blowing. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi pamene ndikufotokoza nkhani yonse. Pamene dziko la Malawi likuyandikira zisankho za pa 16 Septemba, mikangano ya ndale ikupitirirabe. Kusamvana mu ndale kukupitirirabe, ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino amene anakhalapo mu chaka cha 2019 a Everton Chimulirenji asinthanso ndale pofuna kukonzanso ndale. Chimulirenji amene mu nthawi ino m'mbuyomo anadziwikapo kwambiri ngati chisankho chozizimusa cha Mutharika pa chisankho cha 2019, sopano walowa chipani cha United Transformation Movement kapena kuti UTM, atapikisana nawo kale ngati oyimirira payekha. Malipoti akusonyeza kuti akugwiritsa ntchito chikoka cha UTM komanso momwe bungwe la UTM likukulira pofuna kuonjezera mwayi wopambana pa mpando wa aphungu wa zisankho zimene zikubwerazi. Izi zachitika after iyeyo Chimulirenji kutuluka chipani cha DPP, chipani chimene chinamutenga kukhala wachiwiri kwa president asanachose zotsatira za chisankho za 2019 zija. Mukumbukira ino nkhani imene inafika ku khoti kuti panali zolakwika zambiri ngati Tipex ndi zina zotero. Akaswiri andale akulankhula kuti chisankho chake cholowa UTM chikuonetsa kuwerengera bwino komanso kupulumuka makamaka pandale chifukwa cha mgwirizano wa chipanicho komanso kuopa kwake pakati pa mavoti ena. Komabe izi zikuzesanso mafunso okhuza kusamvana pandale makamaka muno m'Malawi, pamene kukhulupirika kwa zipani nthawi zambiri sikumatengera zofuna munthu payekha. Anthu ambiri akunyinyirika m'makomenti polankhula kuona kuti izizi zipereka chikoka makamaka zibweretsa UTM yamphamvu kudera limene iyeyo akayimirire, chifukwa chakuti paja tikumbukire kuti iyeyo ndi munthu amene anawinapo ma primaries a DPP, koma DPP malo mwake inalengeza kuti wawina ndi Jane Ansah. That means kuti anthu akudera lawolo akumufunabe Chimulirenji, anthu amene ali kudera lawolo akumufunabe Everton, zinthu zimene zikhonza kuchulusa mbiri komanso zikhonza kuchulusa moralo ya UTM kudera lake. Komabe still more anthu ambiri akulankhula kuti sopano kodi nanga tikatengera kodi ndale sizitengeranso kodi kukhulupirika kuti iweyo zimene unkauza anthu kuti azavotere DPP chifukwa chokuti DPP ndi amasomphenya and iweyo DPP yokuithawa. Does it mean kuti umanamiza anthu kapena iweyo ndi amene ukungofuna zinthu zako basi? Izi anthu enanso akuyankhula kuti ichi chikhonza kukhala chitukuko pandale makamaka kuonesa mmene dziko la Malawi ili kuyendera, pamene anthu otchuka nthawi zonse amazika pasogolo pa chisankho chimene chikuyembekezereka kukhala chimodzi mwa zisankho zopikisana kwambiri posachedwapa. Pamene nyengo ya kampeni ikuchulukira maso onse ali busy kufuna kuona kuti kodi juga isewedwa motani makamaka kwa Achimulirenji, ziyathandiza bwanji kubwerera ku nyumba ya malamulo, kapena kuti zikwanisa bwanji kusokoneza mbiri yake makamaka pandale. Tiyeni tikumbukire kuti Chimulirenji ndi mmodzi mwa ankhalakale aku DPP. Chimulirenji ndi mmodzi mwa anthu odziwika bwino ku DPP. Tiyeni tikumbukire kuti Everton Chimulirenji apezekano kuti azitaya ku UTM, koma si Achimulirenji okha, chifukwa chakuti ku mwanzaku nawonso olemekezeka a Dausi
azitaya za DPP ndipo akufuna ayimire payekha. Aphungu ochuluka akuyituluka DPP kufuna kuti ayimire paokha, koma za adausi ndikukhulupirira kuti sitikuyeneka kukhumudwa nazo chifukwa tonse amene tikudziwa bwino mmene zinkayendera. Koma nkhani yayikulu ndiye kuti chimulirenji munthu amene anapezeka mu ofesi mwazizizi, munthu amenenso mwina angakhale yesu mwini wake sankayembekezera kuti siku lake azakhalapo mu ofesi ya ngati vice president wa dziko lino, ngati wachiwiri in command ku dziko la Malawi. Waituluka DPP m'malo mwake ndi kukalowa UTM. Kodi nanga UTM itapanga mgwirizano ndi DPP, mukuganiza ngati anthu amene anawasiya ku DPP ko azakhala okondwa kuti ayamba kugwiranso ntchito limodzi ndi chimulirenji? Ndidziwe maganizo anu in comment section guys. This is mind blowing. Ngati if you don't think this is mind blowing, I don't. Chonde kumbukani kupanga subscribe.